Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Honorable Umar Boni. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira kono, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la. N na yaamaroo bi taa dameŋ wo le mu Gambiyanoolu si hakiloo tu Adama Barrow to baake. Gambiyanoolu si hakiloo tu a to, i si hakiloo tu a keekuwo to, a fookumoo, a keebaaroo, a taaɲaa, a naaɲaa, aniŋ a diyaamuɲaa, aniŋ a ka a buloo walaji ɲaameŋ, aniŋ Adama la diyaamoo walla ka a ɲaa tiliŋ moo la ko a suulata a la le, a si a tara a maŋ suula a la, a be feŋ ne noo kaŋ, Gambiyanoolu si hakiloo tu a to baake. Niŋ m maŋ hakiloo tu Adama Barrow to, Adama be n dammaa le fayi la ɲoo kaŋ ne. N na ɲiŋ ka a fo a be n dammaa le fayi la ɲoo kaŋ, ŋa a miira Gambiyanoolu ye wo bee ye wo seedeyaa le ko Adama Barrow ye n dammaa le fayi ɲoo kaŋ ne. Adama ye siyolu fayi ɲoo kaŋ, Adama ye diina dunkeyolu fayi ɲoo kaŋ, Adama ye politicienolu fayi ɲoo kaŋ, Adama ye bankoo diŋolu dammaalu fayi ɲoo kaŋ, Adama Barrow naata muruŋ koteŋ ka NPP-nkolu dammaalu fayi ɲoo kaŋ, UDP-nkolu dammaalu fayi ɲoo kaŋ, Adama naata muruŋ a ye APRC political party dammaalu fayi ɲoo kaŋ, a ye PPP fayi ɲoo kaŋ, a ye NCP fayi ɲoo kaŋ. Woto Adama Barrow, a ɲaa tiliŋ moo wo moo la, duubeŋolu niŋ koomataa le be jee, ɲaatotaa te soto la noo jee. Adama niŋ i ko i nakita a la, a ka i tii, i ka tiɲaa le. Niŋ Adama ye i neenee fo i sutiyaata a la, moolu ka fayi i la le, i faata Adama la ɲaameŋ, i ka fayi ite maarii la wo le ɲaama. Niŋ moo wo moo lafita i darajoo ye jii, i lafita moolu ye i koo dii i la, naki Adama Barrow bala walla i ke ka Adama Barrow support. Political party jamaa walla politicien jamaa le nakita Adama bala miŋ too maŋ duube, moolu maŋ jutu miŋ na. Bii m be temboo miŋ kono, m be Mai Fatty le taa fo la, Mai Fatty ye jamaa le tara, i too duubenta jaŋ, moolu jututa i la, moolu ɲembuta i la, ko i faata Adama Barrow la ɲaameŋ. All right, n na yaamaroo ɲiŋ miŋ be a fo kaŋ wo le mu, ŋa miŋ safee wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambiyanoolu, m be ali yaamari la, ali si ali hakiloo tu Adama Barrow to, a la dirty politics miŋ ye a loŋ ko a be a ke kaŋ against UDP aniŋ Lawyer Ousainou Darboe. N ko ali ye ko, semboo te mansakee la. Bankoo diŋolu semboo i ka wo le karafa mansa la. Niŋ mansa miŋ tooleeyaata, i maŋ intelligent, i maŋ smart, i hakiloo maŋ wara, wo le ka wo semboo ke a taa ti ka naa bankoo diŋolu taa ka i busa, walla ka i mantooroo wo semboo la, anduŋ wolu semboo faŋo le wo ti, i ka wo le murundi i kaŋ. Sri Lanka be ɲaadii le bii? Biriŋ i wulita i la mansa maŋ palace bula, a borita le. So, mansa be wo bala firiŋo miŋ na a be siiriŋ Sri Lanka, ka Sri Lankankoolu taa ka i tilimbaliyaa ka nonsense o ke i la ka i juufara. I ye a tandi i la ko semboo maŋ ke i taa ti, ntolu le taa mu, ŋa a karafa i la le. Biriŋ i pareeta a maŋ bori. Biriŋ i pareeta a maŋ bori. A borita le, saayiŋ jamaa le taa mu bankoo ti? Bankoo diŋolu le taa mu bankoo ti. Sri Lanka la président borita le. So, mansakee bee ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko karafaroo le be m bulu, komi nene ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Moolu ka i karafa palaasolu la. Ko palaasoo miŋ ŋa i karafa a la, a ɲanta taamandi la teŋ ne. Bari luwaa fele laariŋ, i be luwaa le taa la i ye a taamandi. Mansa ka Alkuraanoo muta walla Bayibuloo. Ok, n sonta ali ye karafaroo miŋ dii n na, m be n kali la Alkuraanoo la ko, m be ɲiŋ karafaroo taamandi la le ko ali ye a fo ɲaameŋ, aniŋ ko luwaa ye a landi ɲaameŋ. So, wo le ka ke a la tele sembentoo Alkuraanoo. Niŋ ite ye wo taa i ye i kali, i ka faniyaa taamandi, walla i ka suuɲaaroo ke, i ye Alkuraanoo faŋo dooyaa le. So, a be wo le ɲaama. Bari niŋ tubaaboolu fanaŋ na mara la ɲaa maŋ kiliyaa. Tubaaboo niŋ i ye bankoo la public position o dii a la, public office. Niŋ tubaaboo ye faniyaa fo wo to a ka resign ne, because a ka a je le ko ŋa moolu fele le, moolu la palaasoo loŋ ɲiŋ ti. So, niŋ ŋa faniyaa fo de ŋa i fele le, because faniyaa maŋ sii jee. Anduŋ ka i neenee wo maŋ sii jee. Dookuwo le ye n sii jee, suulete miŋ na ŋa wo ke. Niŋ a ye suuɲaaroo ke jee a ka resign ne. Niŋ a ye mistake ke jee a ka resign ne. Niŋ a ye faniyaa fo jee a ka resign ne. Tubaaboo be wo le ɲaama. Anduŋ ntolu ko wo le maŋ ke misilimoo ti. Ntolu la palaasoolu semboo na mana dii a la, ŋa ke jeenalaa baa ti jee, ŋa ke suuɲaarilaa baa ti jee, ŋa ke tapaleyaa moo baa ti, ŋa ke faniyaa folaa baa ti. Ŋa bankoo diŋolu fayi ɲoo kaŋ, ŋa ke naafikoo ti. M be ka baluu wo le kono. I na mana palaasoo muta la i bulu 12, ite be ɲiŋ bee noo la le. I be ke la wulu baa le ti. Ok, tubaaboolu duŋ na mana palaasoo muta la i bambaŋ jee, i be ke la tooɲaa folaa baa le ti, i ke moo tilindiŋo ti, anduŋ i ye soŋ fanaŋ moolu la, i ye tolerance soto, i ye sabari, i ye muɲa, ka i ka dookuwo ke moolu ye, anduŋ moolu la naafuloo le be ite bulu, anduŋ moolu le ka i karafa joo. So, ɲiŋ ne mu different o ti. Bari, moo fiŋ mansakee le, wo le ne i be ka labanku. Ali a fo n ye, Omar Kadhafi le. Ali a fo n ye le, Omar Kadhafi le. Fenke, Guinée Conakry la président le. Ali a fo n ye le. Yaya Jammeh le. Ali a fo Idi Amin Dada le. Ali le. J. J. Rawlings le. Ɲiŋ président sembemaalu be Afrique kono, i bee le, Omar Bashir le. I bee labaŋo keta ɲaadii le? I labaŋo muntoo? Ali a fo n ye, ɲiŋ semboo bee la, bankoo diŋolu semboo, i ye a taa, i ye a sisi. I ye bankoo diŋolu semboo ke i taa ti. I ye a sisi, i ka bankoo diŋolu muta, i ka i juufara i semboo la. I faŋo semboo. I la naafuloo miŋ be i bulu, i ko i lafita i ye a ke kuu kendoo ti, ite ko hani. I be a ke la kuu fuuriŋolu ti. I ka kamfee kamma, i ka i buutee, i ka i soro, i ka i lipi, i ka i faa. I labaŋo ka kasaara teŋ ne. Omar Bashir le, Omar Kadhafi le, J. J. Rawlings le, Idi Amin Dada wolu le, i bee le, ali a fo n ye. Guinée Bissau la, wo kee karamba, miŋ banta le, kee karamba ye miŋ faa, fo i ye a buusuŋ buusuŋ naa le, ɲinnu bee le, ali i tandi n ne le, bii i maŋ soto anduŋ sembe baa le be i la nuŋ. Semboo miŋ be wolu la, dulaa te a la, i niŋ balafiriŋo be siriŋ moolu la mansa siiraŋ kaŋ. So moo wo moo be mansayaa la, i si hakkiloo tu. Ko i labaŋo be kasaara la niŋ i ye tiiɲaaroo londi ɲoo kaŋ, niŋ i ye bankoo diŋolu dundi ɲoo to. Woto mansa wo mansa si a miira ko, bankoo diŋolu le ye karafaroo ke, karafaroo dii miŋ dii i la, i ye a dii i la tooɲaa la, wo le niŋ i ye i karandi Alkuraanoo la. Niŋ i fanaŋ ye a taamandi, i ye tiiɲaaroo ke jee, i bi naa kuluuroo soto la sooma, ko i ka wo tilimbaliyaa miŋ ke i la. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, n na yaamari labaŋo m be miŋ laa la jee, wo le mu ti ko, n si n hakkiloo tu Adama la ɲiŋ dirty politics to, puru n dammaalu kana ɲoo neŋ, puru siyolu kana ɲoo neŋ, kana duŋ ɲoo la, puru n kana ɲiŋ looyaa daabakoo dii ɲoo la ka bula a la ka a neŋ, Adama wolu ka ɲiŋ ke wo le kamma. Dirty politics le ye a tinna, i be ɲiŋ jeemoo bee play kaŋ. Lawyer Darboe niŋ moo maŋ sii ka a fo n bi naa le yaa le. Lawyer Darboe niŋ Adama maŋ sii ka a fo n bi naa le yaa le. Lawyer Darboe maŋ Adama Barrow call. I ko Adama Barrow le ye a call. So wo ye miŋ yitandi wo le mu Lawyer Darboe maŋ suula Adama Barrow la anduŋ a te a call la. Adama le ye a call, niŋ a ye a call a be telefonoo tika la le. Bari ka taa yaa, Sankareh ye wo idea bondi miŋ, aniŋ i ye wo miiroo bondi miŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a fo ko a bi taa la Ousainou Darboe ko a bi taa Adama Barrow yaa le, puru i si muru i si Ousainou Darboe fanaŋ neŋ, puru UDP-nkoolu dammaalu si duŋ ɲoo la, ko NPP ka duŋ ɲoo la ɲaameŋ. Assalamu alaikum, ali banda baadiŋ Honorable Umar Boni Darboe. Ali a be GRA. GRA ka billioŋolu le dundi. GRA ka 13 million dundi walla 13 billion. Ok, walla 13 million. Niŋ i ye a dundi, niŋ i ko GRA next year lafita i ye 17 million dundi, GRA niŋ 17 million ne ka naa koteke. Saayiŋ GRA ka wo bondi muntoo le? Niŋ i ko i ye 13 million, i ye wo samba naŋ, niŋ i ko i ye next year 17 million, i ye wo 17 million. Hani i buka keeri keeri fayi, i ka naa funtindi le directly. Saayiŋ niŋ ɲinnu ka, i ko i ye ko ɲiŋ bondi, i ka naa bondi, i buka keeri keeri. Saayiŋ how much is going to the funny pocket? Kodoo jelu le bi taa ka taa funny pocket to? Wo le mu kodi jelu le ka suuɲaa miŋ ka taa i la private jiboo kono? Wo le mu funny pocket ti. Baawo GRA, niŋ m maŋ a digitalize, GRA dookuulaalu bee millionaireolu le ti, i bee ye bunjaŋolu niŋ koridaa jamaalu le saŋ, i ye bunjaŋolu loo jee. I niŋ motoo be farafara la, GRA dookuulaa bee mu wolu ti. Because why? Naamoo miŋ i ka a collect, i ka a kara kiliŋo bee le domo. N ko ali ye ko niŋ i ko i ye 13 million samba naŋ, i ka naa a fele, i buka keeri keeri. This year 17 million. I niŋ bori baa le naata 17 million samba naŋ, fo 17 billion, fo 17 million baa, I don't know. I niŋ bori baa le naata samba naŋ. Niŋ i ko i ye naa miŋ samba, i niŋ wo le ka naa. Saayiŋ ɲiŋ jelu le ka taa funny pocket? Wo funny pocket wo le ɲiŋ ti ko, i ka jelu le suuɲaa i ka miŋ ke i la jiboo kono. Wo le na GRA ɲanta digitalize la le. I si a je revenue miŋ ka collect, ŋa a loŋ a ka collect ɲaadii le, jelu le ka collect, aniŋ i ka ɲiŋ revenue tap muntoo le. Wolu fanaŋ bee si mark noo, a bee si digitalize noo, moo te moo suuɲaa la noo. Hani i be suuɲaaroo ke la, a te ke la ko saayiŋ i ka a ke nuŋ ɲaameŋ. So bankoo la, a la mansakundaa be teŋ ne. Tiiɲaaroo be dulaa bee le to, dulaa bee le be suuɲaaroo la. So, Adama duŋ ye a ɲaa kaasi ɲiŋ bee la le. Wo le na auditolu minnu ye a loŋ ko i ka kisikisiroo ke, i ko niŋ i ye kisikisiroo la ne mansakundaa buka a daa ke jee, because mansakundaa bee le be suuɲaaroo la. Saayiŋ ntelu la mansakundaa be taa ɲaadii le? Mansakundaa te taa noo, kasaara loo le be keeriŋ. Tiiɲaaroo dammaa le be keeriŋ. N si hakkiloo tu nuŋ baake. Ntolu banku diŋolu, niŋ m maŋ Adama Barrow mansakundaa bondi, niŋ m maŋ m bondi a kono, m be teeri la, m be kasaara la, n diŋolu be kasaara la, i be teeri la, baluwo be koleyaa la fo janniŋ duniyaa be baŋ na, niŋ m maŋ ɲiŋ mansakundaa kuruŋo bondi. N ko ali a jiibee baŋ. Niŋ ali ye a jiibee, NPP m be temboo miŋ to, siikuwo le be faariŋ jee tep, tep, tep. NPP siikuwo a tiiɲaa le. Jamaa le siikuwo duli jaŋ Adama Barrow. Niŋ ali ye NPP jiibee, sarakuloolu minnu be NPP, aniŋ fuloolu minnu be NPP, wolu le be diyaamu kaŋ NPP baake. Wolu le be display kaŋ baake. Anduŋ wolu le be Adama fanaŋ deceive kaŋ baake. Mandinkoolu minnu be NPP, wolu niŋ maloo le be siiriŋ, saayiŋ wolu buloo le be i kunto. Wolu buka feŋ fo noo moo ye. Wolu moolu sawoo le loota wolu la, i niŋ maloo be siiriŋ. Because wo mandinkoolu le ka loo i ka i buloo ke i kunto jee, i be a fo la UDP-nkoolu ye ko, niŋ ali winta Mandinka Party le mu ali ti, teŋ niŋ teŋ, niŋ UDP winta, i be sii kari bayi la jaŋ, i be sii kari bayi la jaŋ. So, niŋ i ko UDP winta, i be siyolu miŋ bee bayi la jaŋ. Saayiŋ NPP, wo siyolu le dammaa taata kara kiliŋ, i laata ɲoo kaŋ, mandinkoolu miŋ be NPP ye i fayi, ye i kick, ye i fili jee. Saayiŋ i ka jele i la, i jele feŋ maa be NPP kono. Baawo itelu le ka muru i la siyo ke ka a neŋ ɲiŋ siidoolu ye. Saayiŋ siidoolu dammaa taata kara ye NPP-nkoolu, ɲiŋ mandinkoolu minnu be NPP ye i fili jee, i ka jele i la. Sidi Siyaka Jaatawolu, Lamin Caamolu, Dou Sanowolu, ɲinnu bee mu mandinkoolu le ti. Minnu ye a loŋ ko i jele feŋ maa be NPP le saayiŋ. Saayiŋ ɲiŋ siidoolu ka jele i la. Kaatu itolu le siikuwo advocate ye, itolu la semboo la niŋ Adama Barrow, bemboo by force wala. Saayiŋ fele, biriŋ IEC Adama tambindi, Adama Barrow sabata siita a ɲaa kaasi la. Saayiŋ ɲiŋ siidoolu bee dammaa laata ɲoo kaŋ. Ye muŋ ne ke, ye mandinkoolu dammaa fili faŋo ye, NPP kono. Saayiŋ moolu sawoo loota i la. A be laariŋ teŋ ne. So Adama fanaŋ buka hindi, a ŋaniyoo maŋ seneyaa, a buka mooso, a buka hinke. So mansa loŋ miŋ ye a loŋ ko a buka mooso, ayi, a be ɲaadii, a ŋaniyoo maŋ seneyaa, Adama Barrow be wo le ɲaama. So niŋ i ŋaniyoo maŋ seneyaa, moolu ka bori i la le. Wo ye Adama fondi a la client jamaa la, wo le mu a la support jamaa la. Support laa jamaa faŋ, a ye moolu fondi wo le la. Yoo, Adama Barrow, a maŋ naa bankoo fanaŋ ɲaa soto. A ye bankoo fili jee wo le ɲaama. Bankoo be tiiɲaa kaŋ, bankoo la naafuloo be kasaara kaŋ. Niŋ ali ye a jiibee, politicianolu la dirty politics miŋ i ka a play, wo le mu i suula kuwo miŋ ti i ka moolu neenee niŋ wo la. Most of the politicians be wo le ɲaama. Wolu te bankoo la interest noo kaŋ, wolu be miŋ noo kaŋ wo le ti ko, nte be suulariŋ palaasoolu la, bari moolu fanaŋ be suula kaŋ ɲiŋ ne la. Ok, moolu la suula kuwo mu ɲiŋ miŋ ti, n be loo la wo le kaŋ. Ŋa nene, ŋa naa wo fo i ye. Niŋ ŋa wo fo i ye, i be bula la n noo kaŋ ne. Wo le mu to buy their ideas so that you can gain what you want. Because i ye a loŋ ne i be looriŋ miŋ kaŋ, i be suulariŋ miŋ na. So i be wo idea le saŋ na i bulu, i si a je i ye i soto noo, i si a fo ɲiŋ mu moo kendoolu ti, i be ka a dii n be suulariŋ miŋ na, ate ka wo le faasaa, a be wolu noo kaŋ. So i si bula i noo kaŋ. A tara i te wo noo kaŋ de. Mai Fatty wolu bee ye a start wo le ɲaama. Moolu bulata i noo kaŋ, i ye ke moo kendoolu ti. Yaara faŋo Mai wolu be palaasi ɲinoolu la. So, politicianoo be wo le ɲaama. Politicianoo miŋ ye a loŋ ko a te palaasoo ɲini kaŋ, fo a be bankoo la interest le noo kaŋ. Bankoo kuŋo a be wo le noo kaŋ, ka a je bankoo ɲanta faliŋ na le. Wo politicianoo bika tara palaasoo le kaŋ, a bika palaasoo lobby. Wo bika moolu nene a fo kumoo la. Wo niŋ a la patii ka deŋ fo kumoo ɲiŋ na le. Wo niŋ a la patii ka sii le ka discuss. Wo niŋ a la patii ka taarambuloo le discuss miŋ si bankoo diŋolu nafaa. Bari politicianoo miŋ be a kuŋo le, a dammaa le ka diyaamu a faŋo, hani a niŋ a la patii bika kacaa. A ka diyaamu le doroŋ, a niŋ patii te feŋ discuss la, a niŋ patii te executive te sii la ka kacaa, ate ka funti le ka diyaamu a faŋo ye doroŋ. Wo politicianoo be a kuŋo le, a be self interest a be wo le noo kaŋ. A la individual interest a be wo le noo kaŋ. A ka naa ka bankoo diŋolu nene ka i deceive, hani a niŋ a la patii maŋ kacaa, because ate be miŋ noo kaŋ, a be ka tara korontoriŋ wo le koto. Hani Adama Barrow faŋo be wo le ɲaama. Adama Barrow niŋ NPP bika kacaa, aniŋ NPP la executive bika kacaa. Adama Barrow niŋ cabinet bika kacaa, niŋ Adama loota platformoo to, a be politikoo kono, a ka ɲiŋ ne fo bankoo diŋolu, niŋ i ye mobiloo teki teki, i ka a ke tenteŋ ne, i ka gaadinoolu jiiboŋ. Niŋ Adama niŋ a cabinet le ka kacaa, walla niŋ a la politicianoo ka kacaa, Adama te wo fo la platformoo to. Ok? N ka Sele Kabaa le santo. Niŋ Adama niŋ moolu ka kacaa, Adama te wo fo la platformoo to. N ka safoo ke Furee daa kono, niŋ Adama niŋ moolu ka kacaa, a te a fo la platformoo to. Adama naata dookuwolu la, tarakitoolu be n bulu, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, n be loojoo le noo la kabiriŋ Kartong fo Koina. Adama Barrow niŋ a niŋ a la politicianolu ka kacaa, niŋ a niŋ cabinet ka kacaa, Adama te ɲiŋ fo la a neŋo la. Bari Adama mu self interest moo le ti, a be a la interest le noo kaŋ. So ate ka naa le a ye miira, miiroo miŋ si bankoo diŋolu deceive noo, walla i si a fo, mansakee ye ɲiŋ ne fo, i buloo ko raw, raw, raw. Adama ka wo le fo moolu ye puru moolu ye bula a noo kaŋ. Wo le mu politicianoo miŋ ka moolu deceive a neŋo la, miŋ ye a loŋ ko a ka lafi moolu ye bula a noo kaŋ, niŋ moolu bulata a noo kaŋ, niŋ a te succeed a ka i bayi. Wo le niŋ Adama Barrow naata fo a succeedta, Adama ka bori moolu la le. Komi mansayaa le faŋo mu, a te maabo la noo. Bari niŋ mansayaa nte a be taa maabo la le, moo ka a je. Bari Adama ka bori moolu la niŋ ali ye a jiibee. Biriŋ UDP ye a mansayandi, a borita i la le, a maabota, a ye i dammaa le fayi ɲoo kaŋ, a ye i kuyandi. Biriŋ NPP ye katoo bee ke, i ye faniyaa fo, fo IEC ye Adama Barrow tambindi, saayiŋ IEC ye NPP nkoolu tu, i ye a koo dii i la le, a borita i la le. Because muŋ ne mu, a ye promise and fail miŋ bee ke, a te wo fulfill la. Saayiŋ wo a borita i la kiliŋ. Fulanjaŋo, a maŋ lafi i ye a batandi diyaamu jamaa la, ɲiŋ ke n ɲe, ɲiŋ ke n ɲe, kaari employ, kaari employ, saayiŋ a borita i la le. So why, because why? Adama niŋ i bika meeting, aniŋ i bika feŋ kacaa, i ka politikoo ke wo le ɲaama. So Adama be a la interestoo miŋ noo kaŋ, saayiŋ Adama ye wo le soto. Wo le mu politician ti miŋ ye a loŋ ko a be individual interest noo kaŋ. Biriŋ a taata fo IEC ye a tambindi, niŋ ali ye i lamoyi APRC nkoolu la, i ye muŋ ne fo? I ko biriŋ Adama ka naa inauguration la, i maŋ itolu invite, i maŋ feŋ fo i ye. I ye fili jee wo le ɲaama, i ye invitationoo dii i la, invitation 15. Because a maŋ suula i la saayiŋ. Adama mu individual interest moo le ti. Wo interest a ye wo le noo kaŋ, saayiŋ a ye wo soto through IEC le la. So a je ko atolu maŋ a maakoyi, saayiŋ a maŋ suula atolu bee la. So Adama Barrow ka operate teŋ ne. So Mai Fatty wolu bee be wo le ɲaama. I bee be i la interest dammaa le noo kaŋ. So ŋa a jiibee jamaa le be bankoo la interest noo kaŋ, ŋa kartee fayi wo ye. Miŋ be bankoo la interest noo kaŋ, ŋa kartee dii nuŋ wo la nuŋ. I si a je bankoo diŋolu ye daha. Bari Adama Barrow, a la interestoo doroŋ, a la interestoo doroŋ. Niŋ wo interestoo maŋ be a noo kaŋ, wo le ye bankoo tiɲaa, wo le be Adama tiɲaa la, anduŋ wo le be moolu fandila la, wo le ye moolu koo dindi la fanaŋ. So, politician wo politician be wo noo kaŋ, i niŋ maloo dammaa le be taa la, i niŋ maloo dammaa be faa la fanaŋ, anduŋ moolu be i koo dii la le. So, politician wolu be teŋ ne. Most of them are following their own selfish interest. So, ɲiŋ self interest ɲiŋ, a ka bankoo tiɲaa le. Bari n lafita politician miŋ ye a loŋ ko, he need collectively. He need people collectively. That collectively, a be miŋ ne wuluu la, is gonna born or is gonna give birth to collective interest. Wo le mu national interest. Wo collective responsibility, a be collective birth le dii la. Wo collective birth, wo le mu muŋ ti, wo le mu collective responsibility le, interest, wo le mu national interest. A be wo le wuluu la. So, Mai Fatty ka miŋ fo Pa Modou ye, ko a maŋ yamfa, you know, Pa Modou le maŋ yamfa Mai Fatty ye. Niŋ Pa Modou le ye Mai Fatty danka a be muta la. Niŋ bankoo diŋolu ye Mai Fatty danka a be muta la. Mai wolu le keta coalitionoo janneŋo ti, itolu le ka diyaamu coalitionoo neŋo la, fo moolu jikita Mai la ko a si bankoo mara noo le. Kuma diimaa le be fo la, kuma baa le be fo la. Wo Mai Fatty le naata faliŋ koteke, ka tiɲaaroo londi, ka bula tiɲaaroo noo kaŋ, ka tiɲaaroo faasaa. Niŋ Pa Modou ye wo fo, a ye i la kuwolu janje ko Pa Modou be ite tiɲaa kaŋ, Pa be tiɲaa la, a te tiɲaa la noo, moo wo moo wo loŋ. Bari ite faŋo le ye i faŋo tiɲaa, Pa maŋ i tiɲaa. I faŋo le ye i faŋo dooyaa, Pa maŋ i dooyaa. I faŋo le ye moolu jutundi i faŋo la, Pa maŋ i jutundi i faŋo la. Because i ye kuma doo miŋ fo kunuŋ, aniŋ bii i ye miŋ fo, wolu le baa 70 be wolu le keema, wolu ye moolu jutundi, i ye moolu fandi la. Anduŋ Pa Modou maŋ i bula wo fo la. I faŋo le la miiroo i ye wo dii la with your consent. I naata muruŋ koteke ka i la miiroo ɲiŋ doŋ dii la with your consent. So woto Pa bika i tiɲaa, i be i faŋo le tiɲaa kaŋ, a tondi le, Mai Fatty. Pa Modou bika i tiɲaa, ite faŋo le be i faŋo tiɲaa kaŋ. So bankoo Gambia duŋ wo be tu la teŋ ne baŋ? Oppositionolu ka party loo, i buka taa laa moo kaŋ fo mansa puru kodoo dammaa, walla puru palaasoo, a balafaa warata baake. Woto ntolu ɲanta jiibeeri ke la muŋ ne la, m be mansaɲaa dii la Tomboŋ na. M be moo siifaa jamaa le jiibee la ka palaasoo dii a la. Miŋ ye a loŋ ko a buka palaasoo lobi, a buka bula palaasoo noo kaŋ, a buka bula feŋo noo kaŋ. Woto niŋ ŋa wo moo siifaa soto, ŋa bankoo dii a la, a be a samba la le. Bari moo miŋ ye a loŋ ko ite mu oppositionoo le ti, moolu jikita i la, i ko i be banku ɲinoo la. Ŋa a je i ka laa mansa kaŋ miŋ be tiɲaaroo la, puru palaasoo walla kodoo, wo maŋ jara bankoo dii wo moo siifaa la. Wo moo siifaa ɲanta fata la a la le, n kana kodi dii a la, n kana bula a noo kaŋ, aduŋ moo kana support. I buka ali la party le faa taŋ. Miŋ ye ali la party faa, i faŋo ye i miira, miŋ ye ali la party faa, UDP agency wo maŋ i la party faa de. Ka bula UDP noo kaŋ, wo maŋ i la party faa. Ka bula Adama Barrow noo kaŋ ka a support, wo le ye i la party faa, wo le ye bankoo diŋolu koo dindi i la. A ka miŋ ne tandi i la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu la two-third of the majority, bankoo la hapoo talantee bee maŋ tara Adama Barrow kooma. Wo le na niŋ moolu ye agency, a ka laŋ kenema, a ka janjaŋ. Niŋ moolu ye i support, minnu ye a loŋ ko i dooyaata i te wo moyi la noo, moolu be i support kaŋ ne mayi, bari wo dooyaata baake le i te wo moyi la noo. Miŋ na i la agencyroo ka funti fo i faŋ ka a moyi, fo i kamfaata, because bankoo la hapoo miŋ siyaata, wo le be ite agency kaŋ, why i be Adama Barrow support la. Wo bankoo la hapoo miŋ be ite agency kaŋ, miŋ siyaata, wo le na i ka a moyi daa wo daa, social media, daa wo daa i taata i ka a moyi jee. Bari support laalu fanaŋ bi jee, bari itolu te a moyi la noo. I be ɲiŋ doroŋ ne moyi la. Yoo, Adama Barrow fanaŋ agency laa, wo le siyaata, kaatu wolu le maŋ karte fo a ye, bankoo la hapoo miŋ maŋ karte fo a ye, wo le siyaata. Wo le na Adama, moolu be a agency la daa wo daa, i taata daa wo daa marsee to. Hani niŋ moolu taata kamoo to, i si Adama agency. Niŋ moolu taata kuwo la donkoŋ kono, i si Adama agency. Niŋ moolu taata taamiŋo la, i si Adama agency. Moolu be kafoo la daa wo daa, Adama ka agency le. Miŋ na Adama agency la bankoo bee kaŋ fo duniyaa ye banta la, because miŋ be Adama support kaŋ, wo le daŋo dooyaata. So minnu be a support kaŋ, wolu kaŋo buka funti noo. Minnu be Adama agency kaŋ, wolu le kaŋ ka funti. Woto Adama ɲanta a loŋ na le ko bankoo diŋolu maŋ karte fo a ye, i faata a la le, i lafita moolu la miŋ ye a loŋ ko a si bankoo samba noo. Ɲiŋ ne faŋ ka Adama Barrow dimi. Bari n si hakiloo tu a la dirty politics to, a be miŋ use kaŋ against Lawyer Ousainou Darboe aniŋ UDP. Niŋ ali lamoyi a la doroŋ, saayiŋ tiɲaaroo be ke la le. So ɲiŋ ne be taama kaŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow be ɲiŋ naafikiyaa le ke kaŋ aniŋ NPP, niŋ ŋa i lamoyi a la doroŋ, bankoo m be dammaa le be duŋ na ɲoo la le. So n si bori wo la baake. N si bori nuŋ wo la baake. Dirty politics loŋ. Dirty politics, niŋ i maŋ politikoo loŋ, niŋ moo be dirty politics use la i kaŋ, definitely, janniŋ i ka a loŋ a ka mee le. A be ko le ko politicianolu. Mai Fatty loota jaŋ ne ko, 3 years o miŋ i ye a fo itolu be wo le kooma. Ɲiŋ 3 years o, Adama Barrow maŋ lafi ka 3 years o respect. Adama ye a koo dii coalition la executive la, aniŋ i buka kacaa. Adama fatata coalition la executive la le. Aduŋ 3 years itolu be wo le kooma. Itolu la puraanoo bee mu 3 years le ti. Ok, Pa Modou naata a ɲininkaa. Bari Adama Barrow ko niŋ i be politique campaign o la, i si kuma fo noo le i te miŋ ke la. Mai Fatty ko a ye ko, niŋ Adama Barrow ye wo fo, wo mu Adama daŋ kunkiliŋ miiroo ti, bari wo nte coalition o la miiroo ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow ye miŋ fo, coalition o maŋ wo fo, wo le mu Adama ye miŋ fo, aniŋ coalition o agenda ɲiŋ maŋ kiliŋ. A naata a tandi ko Adama ye coalition o jamfaa le. Coalition o la planoo miŋ ti Adama ye wo tu jee le, a ye a fansuŋ planoo taa. Wo le mu Adama ye jamfaa le ke, a ye betrayal le ke. Mai Fatty le ka ɲiŋ bee fo. A ko moolu ko fondinkeelu maŋ dookuwo soto jaŋ 30%, a ko ate maŋ 30% de. 60% fondinkeelu maŋ dookuwo soto, siidulaa 60. A ko fondinkeelu maŋ dookuwo soto bankuŋ kaŋ siidulaa 60. That means fondinkee miŋ ye dookuwo soto, wo le dooyaata miŋ maŋ dookuwo soto. Wo le ye suuɲaaroo niŋ moo faa niŋ tapaleyaa siyandi bankoo kaŋ. Wo le mu Adama Barrow maŋ feŋ ne ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, sako niŋ a si fondinkeelu maakoyi, sako a si youth employment o walla youth empowerment o ke jaŋ. Mai Fatty le ɲiŋ bee fo. Mai ko dookuu te keeriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Dookuuriŋo faŋ keta meŋ, wo le mu ka kuraŋo extend domandiŋ bolonkono maafaŋo la. Wo koolaa, feŋ maŋ ke. Wo kuraŋ extend o fanaŋ ko wo maŋ nafaa soto Adama Barrow la mansakundaa kono, wo le mu Adama maŋ tara feŋ na, a ye feŋ wo feŋ ke nafaa te a la. So Mai Fatty le naata muruŋ. Koteke a be ministeriyaa la, i ye a bayi, ko a ye corruption o le ke jee. Corruption o, ko a ye wo le ke, i ye a bayi. Adama Barrow le ye a bayi. Because Adama le ka ministersolu taa. Ate, ŋa semboo dii atelu la ka i taa, ŋa semboo dii atelu la ka i bayi. Moo maŋ a taa, Adama le ye a taa, moo maŋ a bayi, Adama le ye a bayi. Wo Mai Fatty le naata muruŋ a ko ate, niŋ ate be moo support la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a be ke la Adama Barrow le. I ye a miira wo nte naafikiyaa kumoo ti? Wo nte fantiiɲaa ti? M be laa la noo Mai Fatty la ɲaadii, m be Mai Fatty respect la ɲaadii, m be palaasoo dii la Mai la ɲaadii le. M be Mai tambindi la ka a ke president ti ɲaadii le. Moo miŋ ye a loŋ ko moolu jikita i la, bari i naata faliŋ loota naafikiyaa kaŋ, aniŋ tiiɲaaroo, aniŋ tapaleyaa, aniŋ jenkoo, i ka kumoo fo miŋ maŋ ɲaŋ na ka fo i neŋo faŋo la. Fo ali maŋ a loŋ ko politicianolu, n lafita ɲiŋ fo la ali ye, ali maŋ a loŋ ko Adama Barrow niŋ a nakita a la, moolu faata Adama la ɲaama, i ka falla wo le ɲaama. Ali politicianolu je mennu bee nakita Adama Barrow la. Moolu ye i koo dii i bee la, moolu faata i bee la. Moolu jenketa i bee. Ali a jiibee doroŋ. Fo ali maŋ a loŋ ko Doctor Ceesay, Adama Barrow le ye a tinna moolu ye i koo dii a la? Biriŋ Doctor Ceesay starta ka naki Adama Barrow bala, moolu bee ye i koo dii a la. Bari biriŋ Doctor Ceesay ye Adama Barrow agency o maajaŋ, moo bee ye a support. Moolu be a kooma. Fo Adama Barrow kamfaata. Because ŋa a je ko ɲiŋ dindiŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa loŋ, niŋ i ye palaasoo dii n na, a si a samba noo le. Baawo mansa le be siiriŋ miŋ be tiiɲaaroo la, a be corruption la, a be bankoo la naamoo tiiɲaa kaŋ. A be wo le fo kaŋ moolu ye, anduŋ wo le mu opposition ɲaa ti. Mansakundaa la negligence, aniŋ a la lapses, aniŋ a la corruption o, aniŋ a be kuwolu miŋ ke kaŋ miŋ niŋ siloo maŋ taa, opposition le ka wo le bo moolu ye ɲoo to, puru moolu ye jiki i la, i ye karte fayi, i ye i tambindi. Bari niŋ oppositionoo ka laa mansa kaŋ, mansa miŋ be tiiɲaaroo niŋ corruptionoo niŋ naafulu kasaaroo la, aniŋ ka siyolu dammaa fayi ɲoo kaŋ, ka loo platformoo to a be ka a maabo, fo moo bee ye a loŋ ko Adama Barrow be tiiɲaaroo la, a ka siyolu le fayi ɲoo kaŋ. Ŋa a je oppositionoo le ka laa a kaŋ. Jamaa le be laa la wo opposition siifaa la. Moo te laa la opposition siifaa, benkoo dii le. So, wo le naa, doctor naata tiiɲaa. Biriŋ a naata Adama rek moolu ye koo dii a la. Doctor Ceesay. Ok, ɲiŋ ne Mai Fatty kasaara. Ɲiŋ ne ye a tinna Fabakary Tombong Jatta moolu faata a la, moolu be a neŋ kaŋ, NPP, APRC nkoolu faŋo be a kajafi kaŋ. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ moolu miŋ ka i defend le, party le faŋo foloo foloo ka i neŋ foloo. Niŋ ali ye a jiibee, Doctor Ceesay la party, a la moolu le faŋo funta i be manifest kaŋ ka a je ko doctor ye decisionoo miŋ taa, itolu maŋ a taa. Anduŋ i te wo kooma. Aniŋ doolu be kuu kiliŋ, doolu be a neŋ kaŋ. Mai Fatty la moolu bota a kaŋ, doolu be a neŋ kaŋ, doolu be a kasaara kaŋ, a maŋ i la party tee le. Fabakary Tombong Jatta, APRC tee Adama Barrow kuwolu la. UDP nkoolu dammaalu dunta ɲoo la Adama Barrow kuwolu la. So Adama Barrow, niŋ i ye ɲaa tiliŋ a la, i ka kasaara le, i ka tiiɲaa le. Woto Adama moo ɲanta fata la a la le, i ye koo dii a la. So Mai Fatty, i ka miŋ fo, miŋ be keeriŋ wo le ɲiŋ ti ko, Adama Barrow wulita le saaniŋ ka a je ko, m be UDP niŋ i la alifaa miŋ keta Ousainou Darboe ti, m be i teemoo kuyandi la le. M be a ke la ɲaadii le, m be n faŋo nakindi la Ousainou Darboe la le, i si a je i ye kamfaa, i ka bula a la ka a neŋ. Ɲiŋ ne mu Adama la strategy, a taata a naata, wo le bee be keeriŋ. Anduŋ Sangareh fanaŋ, i taata i naata i siita i ɲiŋ na kacaa. Ko, m be a tiiɲaa la ɲaadii le, m be a niŋ a la moolu fayi la ɲoo kaŋ ɲaadii. Kaatu ɲiŋ keebaa la darajoo ka lafaa le. Moolu la lafoo ɲiŋ na a ka lafaa le. Moolu la buuɲaa, ɲiŋ na buuɲaa ka lafaa le, a buka muruŋ kooma. Anduŋ a la moolu le lafita ate la, diinante Adama Barrow ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte le mu mansa ti jaŋ. I ye nte le tambindi naafikiyaa kaŋ. Bari moolu ye lafoo miŋ ke Ousainou Darboe la, i maŋ wo ke nte la. Anduŋ wo moolu miŋ lafita Ousainou Darboe la, wolu le ye kartee fayi puru nte ŋa bo jee. Woto saayiŋ nte be ɲiŋ moolu niŋ Ousainou Darboe koo dindi la ɲoo la ɲaadii le? Wo le mu batuŋ i ye i dammaalu fayi ɲoo kaŋ. Because niŋ ko Ousainou ye i nayaa, niŋ a naata jee i be kamfaa la, i be a neŋ na le. So, ɲiŋ ne mu Adama la plan ti, ɲiŋ ne mu NPP la plan ti, ɲiŋ ne mu mansakundaa la plan ti. Adama dammaa maŋ ɲiŋ discuss de, because Adama maŋ londoo soto ka ɲiŋ taa, ka a miira noo, ka naa a samba naŋ, ka naa a implement. Adama maŋ ɲiŋ wo miiroo soto noo. To sit and think about this issue. Ka a je ko, what am I going to do? What is going to be my next plan so that UDP and Ousainou Darboe can split together? Wo le mu, ate, m be miŋ ne miira jamaa le soto la, wala miŋ ne be ke la n na planoo ti, puru ka UDP niŋ Ousainou Darboe taa ka a talandi. Kuu kiliŋ dammaa n si wo le ke noo, wo le mu niŋ ŋa n faŋo nakindi a la. Ali Mai Fatty jiibee a dooyaata ɲaameŋ. Adama Barrow, niŋ i nakita a la i ka dooyaa le soto. Party miŋ bee laata Adama kaŋ, ali kiliŋ fo n ye miŋ maŋ dooyaa soto. Fabakary Tombong Jatta fele, moolu jututa a la, a ye dooyaa soto fo labaŋo la, a be ka hani ka funti. Ministersolu miŋ be Adama Barrow mansakundaa kono, moolu jututa i la fo labaŋo la, i maŋ karaŋ palaasoo soto ka sii jee, i bee ka tu i la suwolu le koto. Political party ɲaatonkoolu miŋ laata Adama Barrow kaŋ, i bee fele moolu jututa i la, moolu faata i la, i buka lafi ka i je ɲaa la faŋ. Mai Fatty tawta diyaamu ta moolu la, a la jutunnayaa la karoo la saa a lafaata le. Mai Fatty le loota a ko. Mai Fatty a ko, dirty politics. Politique nooriŋo, niŋ i lafita a use la moo kaŋ, walla moo miŋ darajata fo a maŋ sata politikoo kono. Niŋ i lafita a use la wo maarii kaŋ, ka a darajoo dooyandi, walla ka moolu use puru i ye a neŋ, a maarii ye kamfaa, i ka politique nooriŋo le use a kaŋ. So politique nooriŋo i be wo le use kaŋ, i ka a fo le dirty politics. Niŋ i ye dirty politics ɲiŋ use, you will gain what you want. Wo le mu i be sotoo ke la feŋ ne ite suulata miŋ na. Wo le mu n lafita le ɲinnu ye waali dammaalu ye duŋ ɲoo la. Bari niŋ n ko Ousainou Darboe be ke la teŋ ne doroŋ, a be taa Adama Barrow yaa la doroŋ, UDP nkoolu be kamfaa la. Because wo te diyaa la UDP nkoolu ye. Baawo UDP nkoolu be miŋ bee kono. Ntolu bota kartee fayi la, kartee fayi Ousainou Darboe la puru a ye tambi. IEC ye tilimbariyaa ke jee, Adama Barrow tambindi. Niŋ ɲiŋ kamfaa be siiriŋ. Niŋ Ousainou ye i ɲuŋ a ko a ka taa Adama Barrow le yaa, UDP nkoolu be wo je la ɲaadii? Ali tole faŋo ɲiŋ jiibee ali faŋo, UDP nkoolu be wo je la ɲaadii? So UDP nkoolu a be dimi la fo labaŋo la, i be bula la Ousainou la i be a neŋ na. A be dimi la fo labaŋo la, i be Ousainou bula la. Because i be a fo la le ko Ousainou faasaa maŋ diyaa. Ntolu ŋa kartee fayi puru i ye tambi n na bankoo ɲaataa, n na bankoo faasaa. Wo ko ate ka ɲuŋ a ka taa Adama Barrow le kontoŋ. So, moolu be kamfaa la, i be bula la, i be a neŋ na. UDP, NPP nkoolu be ɲiŋ ne ɲini kaŋ. Adama Barrow be ɲiŋ ne ɲini kaŋ, a be Ousainou damage la ɲaadii le, a be Ousainou sontondi la ɲaadii le, a be Ousainou la darajoo doomandi la ɲaadii le, a be moolu koodindi la Ousainou Darboe la ɲaadii le, a be Ousainou niŋ a la moolu fayi la ɲoo kaŋ ɲaadii le. Wo le naa Sangareh use, Sangareh naata funti social media, ka a fo ko Ousainou Darboe, a be taa la Barrow yaa le, bari i maŋ a loŋ waati jamaa loŋ. A be wuliyaŋ la, a maŋ tooɲaa fo. Sangareh be faniyaa le fo kaŋ, a maŋ tooɲaa fo. Sangareh, ali faniyaa fo bula, ali loo tooɲaa kaŋ, ali kana bankoo diŋolu jakasi. N lafita miŋ fo la Adama Barrow ye jaŋ wo le ti ko, Adama ye a ɲaa tiliŋ bankoo la, a ye a dookuu. Adama ye naafikiyaa bula bankoo kaŋ. Adama niŋ a la mansakundaa ye fune moolu tooɲee la. Adama ye bula, ka ye fune ka bula moolu noo kaŋ. Ousainou Darboe faŋo i ka a kooli daliili jamaa le kamma. Taa i la bankoo dookuu. I ko ite le taa mu bankoo ti, ite le wini. Taa dookuwo le ke. Ŋa a miira dookuwo ke, wo le nafaa warata, diinee be bula la moolu la, i be bula la moolu la, walla i be moolu dammaalu fayi la ɲoo kaŋ. Ɲiŋ tentoo miŋ loota, a tondi le, ɲiŋ tentoo miŋ loota Faraa to. Adama Barrow taata ɲiŋ dulaa miŋ to. Niŋ ali ye ɲiŋ tentoo jiibee, ali a ɲininkaa i ye a luwaasi jelu le la. Ŋa ɲiŋ fo m be sonoo soto ko i ye ɲiŋ tentoo luwaasi Senegal le, ŋa wo le moyi. Fo i ye a soto fo a maŋ soto m maŋ a loŋ. Baawo doo bi jee, i la moolu dammaalu ka funti le ka faniyaa baa fo moolu ye miŋ maŋ soto, i ka wo le fo moolu ye ko a be keeriŋ ne. Baawo i dammaalu le be ɲoo la, ka ɲoo kamfandi, ka ɲoo teesi, puru ka ɲoo la palaasoo tiɲaa. So i ka wo fanaŋ kele. Wo daliiloo kaŋ, maybe a te se funti noo la fo ko i ye ɲiŋ tentoo luwaa Senegal le. Ɲiŋ tentoo be temboo miŋ to ɲiŋ. Niŋ NPP la naafikiyaa nte, ɲiŋ moo se ɲiŋ tentoo luwaa Senegal. So, Adama be ɲiŋ dirty politics le play kaŋ. Bankoo diŋolu si hakiloo tu jee baake. Hakilituwo be UDP-nkoolu le kaŋ baake. Hakilituwo be bankoo siyolu kaŋ, siyolu minnu ye a loŋ ko itolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, itolu le denta ɲiŋ bankoo la. Ko Adama Barrow ye n jakasa n dammaa le dundi ɲoo la. Saayiŋ feŋ maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ fo sii neŋo, sii kajafoo, sii baa neŋo. Ok, saayiŋ niŋ a ye ɲiŋ dundi n dammaalu teema, n se n hakiloo naŋ ko siyolu fanaŋ se hakiloo tu ɲoo to. Bari ɲiŋ semboo, a bee be daamiŋ wo le ɲiŋ ti ko, Adama wulita le saayiŋ. Adama Barrow, Ousainou Darboe call. Niŋ i ye a call, UDP-nkoolu be kamfaa la le. Sangareh funtita jee ko, Sangareh ko Ousainou Darboe be wuli la le, a bi taa Adama Barrow tara la State House kono. Bari a maŋ a loŋ waati jamaa le mu. Sangareh wo le mu NPP la spokesperson o ti, wo le mu Mansakunda la spokesperson o ti, miŋ ka diyaamu Mansakunda neŋo la. A ye ɲiŋ ne fo. I ye a loŋ, ntolu bee ŋa a loŋ ko, niŋ miŋ ye Ousainou Darboe loŋ, i ye a loŋ moolu minnu ka tara a bala, i ɲanta a loŋ na le ko Ousainou Darboe maŋ taa la Adama Barrow kontoŋ. A maŋ taa la jee. A maŋ taa la State House, anduŋ a maŋ taa la a kontoŋ. Bari i ye a ke miŋ ne kamma, ka ɲiŋ fo foɲoo kono, kuwo miŋ ye a loŋ ko, ite niŋ Ousainou Darboe maŋ wo fo. Sangareh ye ɲiŋ miiroo bondi muntoo le? Sangareh niŋ jamaa le ye ɲiŋ kacaa? Sangareh siita le a ye miira fo ko Ousainou Darboe bi taa Adama Barrow tara State House kono, bari a maŋ a loŋ waati jamaa le mu. Niŋ a tara nuŋ ko kiliŋ, i niŋ Ousainou Darboe le kacaata, woto Ousainou be luŋo dii la i la le. Niŋ a tara nuŋ ko i siita le i ye a kacaa, woto itolu be luŋo dii la ɲoo la le. Bari i maŋ sii ka a kacaa, ŋa miŋ fo ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, i be miŋ play kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, ŋa UDP fayi ɲoo kaŋ, ŋa Ousainou Darboe niŋ Mandinkoolu fayi ɲoo kaŋ, ŋa Ousainou Darboe niŋ Suruwaalu fayi ɲoo kaŋ, ŋa a niŋ Joolaalu fayi ɲoo kaŋ, ŋa a niŋ Sarakuloolu fayi, sii woo sii be UDP kono, ŋa i bee fayindi ɲoo kaŋ. Ŋa naa muru ŋa ŋa UDP diŋolu use ka Ousainou Darboe bula a la ka a neŋ. Kaatu muŋ ne mu, UDP dammaalu buka tara ɲoo la. UDP buka ɲoo neŋ. UDP ka ɲoo faasaa le, ka bambu ɲoo kooma. Ka ɲoo bambu i siŋ kana bankoo ma. NPP le ka ɲoo neŋ, ka ɲoo faa neŋ, ka ɲoo kajafi, ka bula Adama Barrow la ka a neŋ, ka Adama Barrow kajafi. So i lafita miŋ na wo le mu ka UDP-nkoolu fanaŋ taa ka i use, ka Ousainou Darboe neŋ ka bula a la ka a kajafi. So i maŋ a loŋ i be a ke la ɲiŋ siloo miŋ na. I ko, niŋ ko Ousainou Darboe bi taa Adama Barrow yaa State House kono le, niŋ UDP-nkoolu ye a moyi a be kamfaa la le, i si a je i ye funti ka bula Ousainou na ka a neŋ. So ɲiŋ ne be laariŋ, dirty politics le mu. Dirty politics le mu miŋ ye a loŋ ko, i be game le play kaŋ, i be UDP fara la teema ɲaadii le, i be UDP destabilize la ɲaadii le, i be n dammaalu fayi la ɲoo kaŋ ɲaadii le, aniŋ be n na alifaa neŋ na ɲaadii le. I ye ɲiŋ funtindi wo le kamma. Bari n si a fo ali ye ko, Ousainou Darboe ti taa la State House o kono. Anduŋ Ousainou Darboe fanaŋ si a loŋ ko a be parti miŋ kono, wo parti le ye ɲiŋ masiiboo bee siyaa la. Wo parti la moolu minnu ye a loŋ ko i ye a tambindi, wo moolu be bataa miŋ kono, Ousainou Darboe tambindoo le ye wo fanaŋ sii wolu la. Kaatu niŋ i ye a jiibee, Ousainou Darboe ye miŋ ne ke ɲinnu la, ali a fo n ye a ye miŋ ne ke ɲinnu la, a maŋ feŋ ke moo la. A buka moo neŋ, a maŋ moo kajafi, a maŋ moo la dookuwo tiɲaa, a maŋ moo la haajoo tiɲaa. Bari Adama Barrow ye moolu bayi le, a ye moolu kajafi, a ye moolu neŋ. Bari bii n ka jamaa le je ka bula Ousainou noo kaŋ ka a dooyaa, ka kamfaa a kamma, Ousainou na kuwo ka kuye ka a konnanteyaa. Wo le mu Gambia la karannaalu ti minnu ye a loŋ ko i ko itolu be palaasi ɲinoo la mansakundaa kono, wolu le ka Ousainou dooyaa ka a konnanteyaa. Anduŋ niŋ i ye i ɲininkaa, Ousainou Darboe ye miŋ ne ke ite le, i te feŋ fo la noo. Ousainou, moo te ɲunu kono a ye miŋ maa, moo te ɲunu kono a ye miŋ barama, moo te ɲunu kono a takita miŋ na saka a si i buusu. Bari i bee ka a jansa la kuwo kuyaate deliberately, tilimbaliyaa niŋ tawteyaa kaŋ. Niŋ i ye a jiibee Ousainou ye kuu jamaa le ke wolu ye. Ɲiŋ Mai Fatty miŋ ko UDP te win na jaŋ, Ousainou ye miŋ ne ke Mai Fatty ye jaŋ? A loota a ye jaŋ ne. Ɲiŋ OJ, Ousainou Darboe ye miŋ ne ke a ye ɲiŋ bankuŋ kaŋ? Ousainou Darboe loota moo miŋ bee ɲiŋ bankuŋ kaŋ, bii wolu le keta Ousainou Darboe jawoo ti. A ye ɲiiɲee ka a jawuyaa. So Ousainou na ɲiŋ darajoo, UDP-nkoolu, ali si ali hakkiloo tu baake. N be dendilaaroo foloo la, n be a foloo la UDP-nkoolu le la. Ali si ali hakkiloo tu Adama Barrow la ɲiŋ telefunoo miŋ a ye a ke, a ko a ka Ousainou Darboe le kontoŋ. Adama ye ɲiŋ ke miŋ kamma, dirty politics loŋ. A ye a ke miŋ kamma wo le mu UDP diŋolu dammaalu si kamfaa ɲoo bulu, ŋa ɲoo neŋ, ŋa ɲoo kajafi, ŋa Ousainou Darboe neŋ, ŋa a kajafi. A ye a ke wo le kamma. Adama Barrow te suula la noo Ousainou Darboe la. Adama te lafi la noo Ousainou Darboe la. Adama niŋ Ousainou te ke la noo kiliŋo ti. Moo miŋ ye a loŋ ko feŋ maŋ tu i niŋ moo teema fo i ye miiroo soto a ye hani niŋ a faata, wo le be diyaa la ite ye. I ko moo miŋ ye i train i faa le mu a ti. I ka loo i ko i faa, i ka a challenge politikoo kono. Ka a against, ka a bula a la, ka a dooyaa. Ka a ke seewolu bee ti. Adama Barrow le ye ɲiŋ bee fo Ousainou na, so Adama te lafi la noo Ousainou na. So miŋ ne naa a ye a call, a daliiloo miŋ to le ɲiŋ ti ko, i lafita Mandinkoolu dammaalu fayi la ɲoo kaŋ. Kaatu i ko UDP mu Mandinka parti le ti. Wo le naa i lafita Mandinkoolu dammaalu fayi la ɲoo kaŋ. Because i ye a je ko niŋ Mandinkoolu ŋa i dammaalu fayi ɲoo kaŋ, niŋ i maŋ ɲoo moyi noo, i maŋ ke noo kiliŋ ti. Kaatu ɲiŋ Mandinka kafoolu minnu be loo kaŋ, a si moo sila. Ɲiŋ Mandinka kafoolu minnu be, a si moo sila miŋ ye a loŋ ko ite maŋ ke Mandinkoo ti. So a ye moolu sila fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke Mandinkoo ti. I ye a feel ko Mandinkoolu be ɲiŋ kafoo miŋ loo kaŋ, i be ɲoo moyi kaŋ ne. Anduŋ itolu ka ɲiŋ kafoo je le ko UDP-nkoolu le be a loo kaŋ, anduŋ UDP moolu minnu ye a loŋ ko wolu be ɲiŋ kafoo kono, wolu le be a loo kaŋ, itolu ka a je wo le ɲaama. Ɲiŋ Mandiŋ kafoo duŋ maŋ ke UDP kafu ti. Mandiŋ kafoo mu Mandinkoolu le ti, i ko i dammaa le ye ɲoo moyi kafoo loo, ko siidoolu ye kafoo loo ɲaameŋ. Ko siidoolu ka kafoo loo, i ka tekoo loo ɲaameŋ. Ka tekoo laa. Ko siidoolu ka ɲoo maakoyi ɲaameŋ, i ye ɲiŋ kafoo lajoo le kamma. Yoo, bari ka ɲiŋ kafoo teyi, politiki ɲaa semboo warata baake le. Moolu la politikoo fannaa semboo warata baake le. Moolu la jeeri ɲaa jamfata ɲoo ti le. Moolu miiroo jamfata, moolu la londoo sota ɲoo ti le. So ka ɲiŋ kafoo taa ka a just ka criticize, i ti naa la noo directly ka criticize. I be taa la niŋ muntolu la, wo le mu